法國國民議會15通過一項法案，欲予得著絕症的成年人會當合法家己選擇予生命結束的權利。毋過，這个法案猶閣愛經過憲法委員會來審查，才會當正式來實施。 Le scrutin est clos. Votants 561, exprimés 532, majorité 267, pour 291, contre 241. L'Assemblée nationale a adopté. 法國國民議會15表決通過協助死亡法案，規定符合資格的患者必須是有嚴重而且醫袂好的疾病的法國成年人，病情已經威脅著𪜶的性命，是尾期的階段。猶毋過各黨的看法猶是有真大的落差。 Foi dans le regard des gens que nous avons aimés est une manière d'alléger pour celles et ceux qui le souhaitent, pour celles et ceux qui vont mourir ces derniers instants. Cette loi est permissive et expéditive. Sans nul doute, elle va générer des déchirements sociaux, familiaux, affectifs et psychologiques pour ceux qui restent ici encore un peu. 另外，法案也規定，患者必須是無法度忍受，抑是醫袂好勢的狀態，由伊本人佮醫生自由表達意願。醫生會佇15工內諮詢過了，做出決定。佇咧2工的考慮期了後，由患者家己食致命的藥物。若準無通家己食，就愛由醫生抑是護理師來協助。醫生也必須愛佇當工閣再確認患者的意願。 Soigner le plus possible les personnes et leur éviter la souffrance. Sauf que ce qu'on observe aujourd'hui, c'est qu'il y a des personnes qui ne répondent plus aux médicaments, qui continuent de souffrir et pour lesquelles nous n'avons pas d'autre solution. 法國總統馬克宏長期支持有尊嚴結束性命的立法，閣較是伊2022年第二任競選的承諾。猶毋過伊堅持毋是安樂死，是協助臨終，屬於臨終關懷的範圍。法案通過了後，馬克宏表達真安慰。雖然法國真濟份民調顯示支持立法的民眾佔多數，猶毋過反對者也強調，若準協助死亡常態化，可能對高齡患者、身心障礙者等等社會弱勢族群造成隱形的壓力。政府應該全力投入安寧照顧，毋是幫助患者結束性命。公視新聞，景元慶編譯。